Kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere baro bella jo, kamere teo Tana kira kura chiri yo, kira kuri ni, tana kira kura ni ba ni teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo bella jo. Ber tutwal ki nino matin dok wajolo i ceng adek ki matin-ni kit ajwiyo waco kwede i ceng adek i ceng adek nongo waneno ngo mupore me bino me kelo bot wun kaka ma tye ka eni ma wuwinyo wa ceng adek i ceng adek. Pi nino matin-ni kono wabimedde ki ngo ma wacako i ceng cabit mukato ma bikelo ladit Cesar Public en aye obineno kit me doro yub matin dok aye. Now, in ma pud peya ki subscribe nyo pud pe itye ka following wan ka ma itye neno wa ki iye kobedi tim ber itim meno ni oko pien watye ka streaming live ki i Tat pa Luo TV kacel ki Lakwed TV ma in iromo neno wa channel aryoni ducu i YouTube ki Facebook ma megio weng. So, labongo balo kare angeyo cawa wa dong okato ki dakika maromo abicel kulu but Pe bala, giweko ludito pe o late gigalo agala iye. So, labongo balo cawa wek wakel ladit uh, Cesar Public obino jol wele kany noko ducu ci wek waneno kit me cako yub matin. Uh, Cesar Joli, uh, di ba mege. Uh, pwoyo tutwal eh, Jimmy. Eh, tini gibalo cawa tutwal me lok yo tung botwa peke. An apwoyo wun ducu panel ma wutye kombeddi-ni ki dong eh, jo ma gitye i winyowa. Ci mito kadi ka inen ngat mo ma pe tye winyone kombeddi iromo cwalo link moni ma in inongo ni bote wek wek okonywa. Lok me yubo jami ma tye i tekwaro pa Acholi pire tek tutwal botwa. Kadi ibedo i Canada, kadi ibedo kwene, kadi ibedo ka mo keken nongo wan watye kacel pi Acholi tye ma pire tek botwa. So pe me galo cawa tin-ni wan wabineno lok me lagam bot Acholi Ngo ma rwodi tye ka timone i kal kwaro i kom kare ni eni? An amito nwoyone ni i cabit mukato ni giwacciwa ngo ma tye ka time i ker kwaro Acholi ci atin amiti wamedde kwede ni pe myero waolu ki neno ngo ma tye ka time i institution ma dong pire tek loyo botwa. Ma kadi ka politics peke kadi ka ngo peke ludito kaka nongo tye wango surviving to the last person ma tye i Acholi. Ci institution eni pire tek pe wucaa ni ma man mere lok pa rwodi man lok pa rwodi man lok Acholi ma myero wan ducu waketo cwinywa iye. Kadi cwinyi obed nining kadi cwinyi ryange nining kong dong ipyel cwinyi mot iwiny lok ma nongo tye. An ajolo rwot apire ki gurup ma mege en bi introducing jone ci wacako lok cut lok mo mapol tutwal kombeddi pe ka dong wun wutyeko lokwu amedo wiye mo manonok ki ki Dr. Caesar ca bimedo mo manok ci panelist bi bikonyo korwa i nyamo lok eni. In ka itye ki comments moni kenyo ki lapenyi co ka kany eni Tara pa Luo is part of consultation moni ma tye time ni. Man mere tara ma lyero mere piny wek information obed tye maber bot dano. Eh, taking side ki nga gini peke rwodi egini ducu rwodi wa dok gin rwodi me kaka mapapat o ducu ento gimito yubo kit me bedo kacel. An apwoyo tutwal Rwot. Over to you. Ber, um, Won kom me tara pa Luo ki members ma megi ma komedi watye ka lok kwedgi, amito akel botwu mot madit adada ki bot rwodi ma watye kwedgi. Gin dong giwacci gilegiwu gum wek wun bene wukonywa i jami ma gitye ka yubo. I cabit okato, waloko lok madwong, ento tye mogo ma pe owoto maber ma peny dok obedo tye iye. Ci amito kong ma peya anyut jo ma atye kwedgi. Wan watye ki rwodi nyinga Rwot Richard Santo Apire me Atyar, ma kombeddi atye won kom pi Tutunu nio wa i nino dwe 15 me dwe me 12 mwaka 2023. Ki ma tye ka ngete macok-ki en aye Rwot John Ogenga Obita me Labongo Amida, en aye lubo kora. Ki memba mukene ma tye kombeddi tye Rwot Al Collins me Patiko ki Rwot John Peko Lugai me Pajule. Ma watye kwedgi wan angwen ki ange ni gin me lok i areas mapat pat ma wun wupenyo. Dong area me acel ma wun wupenyo en ni peko ma tye i kwaro Acholi ni ki dong peko mukene ma tye i kin Acholi ma tye i ot chairman ni tye nining? Gin wun wumiti wun wunge, dok bene wumiti wabin ki tam ango ma wan watye kwede me kelo alokaloka i area aryo-ni, me acel i ker me Acholi ki me aryo ribbe ma pe tye i kin ludito ma megwa gitye i ot cik i paliament. Enoni ange ni abilego Rwot John Ogenga Obita labongo Amida en biloko iye. Ki dong area me aryo ma lok tye iye en ni yubo constitution ma waloko iye ni wabitimo nining wek obed maber ma pe bikelo ayela ma pe biweko kabedo mo odong nono ma cikke eno ni myero jo mukene ma gitye woko ki jo mukene ma gitye kany gumi tamgi wek areas ma watamo ni tye twolo-ni nongo watweyo wek cwiny dano obed yom dok bene bibedo ma bitiyo tic matek me kelo loc maber paco. Ki me adek-ke en aye eno-ni Rwot Collins atyeko bilok iye. Ki me adek-ke en aye lok kom rwatte mapat pat ki rwodi wek constitution ma wan watye ka timo ni owot maber. Eno ni Rwot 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 John Peko Lugai me Pajule en bilok. Atamo pi kare mading pe amito ater kare madwong amito aleg Rwot gin John Ogenga Obita me en oloko i area me acel-li dong Collins atyeko loko i area me aryo ki dong me adek-ke Rwot Lugai me pa Judith area me adek-ke-ni. An apwoyo. Amoto ba aneno weng pole kita ceng ca otini akelo acwalo madit botwu an apwoyo matek. Dakika abic apar mo. Ayela pe tyen pe waloko mapol waniang wa dong pe myero lokwa eni owot kwede. Amoto wun ducu ma wagure kedwu kombeddi. An Rwot John Ogenga obita me aryo me labongo. Iya yom ni tin doki watye ka nywako tam ma lubbe ki kit ma waneno kwede ni myero pacowa obed kwede. Pe waol wunu, en paco dong kitiro kumeno. Lutinowa, luditowa kimiya kodi ma cawa koni pe ye ka dok angak koko, amito ot. Abineno lok kom kukukuku ma obedo ka timme i te tela me tekwaro-ni, kit ma kombeddi ocung kwede ci ni lutwa waloko mapol i lok kom jami ma obedo ka wire i tela me tekwaro-ni, ci ka ma watye iye kombeddi ene cabit aryo angec ma warwatte ki gurup ma kilwongo ni Wang O. Wang O tye ki wan i te dul ma ladit Rwot Apire doro wiwa ni me leko wan ni gang bal leko ka ce kicwalo lok mogo ma tye i ot caro caro. Ci gin gubino gulegowa ni kadi bed kiniga tye, myero wanongo yo wabedo piny calo omego ki lumego wek kinen ngo mubale ni gile. Wawinyo tamgi ni ni wan watye agonya kwede. Ci guwacciwa ni ma girwatte ki wan ni gitye ki tam ni myero rwatte ki cait tungcel wek koni ka cwak bene tye ci kinong kare kibed piny. Cabit tye aryo dong kombeddi ma okato pe wanongo ladwok ki botgi. Wan tamwa ocung i kom miti ni tela myero kiroci. Tela myero kiroci ni pe omyero kiroci ni watye ki miti mo me komwa wan rwodi ni egini. Wan watye ka neno lwak madit ene ni ka giwoto myero guwot i yo ma atir ma nongo lucung i wigi cwalogi i kor ma rwatte. So pi meno wabicwalo dwonwa woko. Onongo watam ni dwonwa ka wacwalo rwodi madwong-ngi onongo winyo. Ci watin winy peke i cait ka ma wan ocwalo lok iye. Myero dong kiwor dwan mapol telo macon-ni dong oa. Ci lok eno-ni wan koni walubo mot mot pien wan pe wamito ni ngo lok ni otang yo ma koni kelo apokapoka kita laceng maca onongo dong lok abino iye ni. Ngo ma wan watye ka neno ne en aye ni dano romo balo bal ka ngati moni obalo bal kiye bal otimme ka kiye bal otimme ci kineno kita kiyubo kwede balle weki wamedo ne ki wot me cito anyim labongo kit nyig ayelayela mo. En aye ka ma wan watye ka neno ne kombeddi eno pien ni wan wamito wabed luwiny. Lwak watye ka waco ni ngo? Wun lutinowa ma wutye woko ni wutye ka waco ngo ceng ca wuloko kedwa? Watamo ni myero wawiny dwon lwak mapol ma ni ka jami oballe alok aloka en aye dong watye iye ni eno ni. So lok me me telle eni ker kwaro acoli ni obitum. Ka koni tum, tum nining? Eno aye lapeny ma myero waket. Tum ma nongo neno pa lwak madwong ma giwaco ni jami myero kitir ni timme kede tum ma nongo kidok en lakit kwo me col piny-ngi. Wan otamo ni wan pe dong wabiye loko mo ma dwokowa i col piny. Wamito ni ka lok eni tum, tye jami mogo ma leb munu lwongo ni tye fundamental, jami ma pigi tego, guti me lok myero kinen ni nongo jami egini gitiyo iye, ma i kine en aye tye jami calo cik, pe wabiromo dok angec ma cik peke. I kine tye en aye ni wabineno ni lok me dongo lobo nongo myero giti iye ma lwak kitirogi i yo ma atir, ki dong lok me cato paco eno kombeddi gutine dong tye ma wun wuneno ni ngom madongo, lonyo madongo me lobo Acholi tye ka konyo jo ma a ki woko kun nongo kitiyo ki lutela me i Acholi ni wan pe wabimito ni kodi gin ma kumeno myero gumedde. Mono en aye ka kadi diki ma ya wan oloko, wan wabicungo king me neno ni jami ma wan wamito ni tine weki pe ca ducu obed koko tung paco ni Acholi kok, Acholi kok, Acholi en lok atela acel-li. So, amiti pi cawa abigo lok i kom lok me tele ma tye i ker kwat Acholi ni kaka kenyo koni dok wanongo lok me donyo peny mogo tye. Lok me aryo ma an amito acito iye en aye lok me lok me rac bedo ma tye i kin members me parliament ma i Acholi. Ma pe miyo kare ki gin me tiyo ticgi me yabo wang lwak, pien ticgi-ni omyero obed tic me yabo wang lwak wek lwak onen nen atir, wek bene ka gicung pi lwak nongo gin ma gicung iye pi i paliament-ti obed dwon lwak ada. Ci gin-ni eni-ni kombeddi tye ka tine ma lutinowa eni kingi opokke-o, pe giye bedo kakacel pi lok me cung i wi bye ki pi miti mogo me yenyo lonyo. Gibedo calo gitye ka pyem i kingi. Now, tam ka opokke, nongo myero kinen ni tam kede pokke pe myero opokke ma kelo goro i kom kare. Ci pa lutino kombeddi tamgi okelo goro i kom kare pien gin ma gicung iye macalo tela ma myero onongo gin gumi ki kaka-ni pe gitye ka miyone. Ci wabiwot nining i lok-ki eni-ni? Waneno lok-ki eni nining? An atamo ni kare dong oromo lutinowa ma myero watitu wunu lok ada pien ka in ibino. ni in imito cung i lok me tela, myero nyig kodi me tela onen ki i komi. Adwokine myero obed tye ni ka in ibedo mwaka abic for instance i parliament, ngo ma nongo lutu nyo constituency ma in icung pire ni nyo kaka macalo Acholi nongo onongo ki i tela ni eno ni myero obed tye. Ka dong gin ni eni pe bedo tye, Dano ma kumeno myero wawek lwakwa onge ni gin nongo dong pe gupore me bedo ka gamo mandate pa dano ni gin gibicito ka cung pi lwak kun i agikkine nongo gicito ka pokke oko ma pe gitoro wigi me neno ni ber bedo pa lwak obedo tye. Enoni wan odok oko bot jowa ma gin lubol kwir-ni ki dong wakuro kodi jo ma kumeno i kare me bolo kwir. Pien ni ka i kare me bolo kwir wan ocwalo owoco keken, jo ma pe paro pi tam pa lwakgi ento gicito ka kapokke oko me daa i kingi, ma nyutte ni mwaka mwaka moni ma nongo obitum mwaka abic eni nongo rumo to oko nono. Dong wan myero wawac ki jo ma miyo mandate ki, ki, ki MPs ni wukwany kare me neno ngo Nyig kodi ango ma wun wucwalo calo dano ma myero obed latelawu? Dok bene, lakodi peko moni ma kare ki kare ka kare me kwir obino, ci kitiyo ki cente me bito dano ci i ngeye lutela eni gicito ka tiyo cente eni. Myero wawek lutwa gunge gin eni-ni. Wek wacaku dok koko angec i kit ma yam tela i Acholi bedo kwede ni, Kit kodi dano ma kikwanyo me bedo i wi tela myero obed dano ma nongo kite kingeyo ni tye atir, ma pe bwoto dano, dok pe cito ka donyo i lok mogo ma pe kelo deyo i kom kaka dok ma pe dongo dano. Mono enoni aye kit a an atamo ni myero wanen kwede ngo lok-ki eni-ni. Dong wan watye tamo ni ka inen interim leadership eni tyenwa obicung, wamiti walwong lutino-ni eni ducu i nyimwa wek gin gubin Members of Parliament me Acholi ni wek gubin walok kedgi me tittigi ni yes wun wucung ite political parties mapat pat ducu doki ka dong oo ma kiminiwu tic myero dong wuwek lok me tele kubedi wunen lwak me Acholi kadi bed ni differences mogo romo bedo tye i kit me i kit me tela nyo kit ma dano gi gi gineno kwede jami mogo pien ni Eni-ni kombeddi okelo goro, gin pe romo lok ki dwan acel. Calo i lawor maca wabedo ka neno lok pa balalo en, ma kilwongo dano ni dano obin i kacokke, ma dong kacokke enoni kineno ni kacokke man omyero ogur wi lutela me Acholi oweng. Members of Parliament gubedo nok adada, gubedo gin abiro keken ki i kin mapol-li. Lok ka Karamojong tye lok ma pire tek, lok ka balalo tye lok ma pire tek. Kadi bed adegadega tye nining, nongo myero lok enoni ogur dano oko ducu ma onongo myero gibin kilok ki dwan acel calo Acholi. Man pe otimme. Ci en lakwedi gin na kumeno wamiti wabinen ni wadonyo iye me lwongo gin ducu i nyimwa macalo rwodi me tittigi ni Wutye ka wot i yo ma pe opore, dong wamito ni ngo? Wamito ni wudok i yo ma opore, ma yo-ni en aye yo ma buto i kom lwak, dongo lwak me Acholi en aye myero gin weng gunen calo tic ma myero gin giti. Mono gin ma wan wubitiyone-o ka tyenwa ocung maber? Ma enoni amiti aminiwu assurance i enoni, pien tela macon onongo tye tela ma gutine cung bot rwodi. Wamito ni dwon rwodi aye kiwiny. Ka rwodi olwongo lwongo, lwongo ni enoni myero kiwiny. Kadi bed gin jo ma gikwano gitye gicito gicung piwa ka mukene, but rwodi myero kicak minigi woro ma ka lwongo pi lok ka pire tek ma kumeno tye dano weng bino giloko lok ki dwon acel wek wabit lokwa be wan acoli calo kaki mukene ni. Um, Dakika aryo mo. Peko cawa nguka o. Awe dakika aryo mo. Dakika aryo mo. Now, peko mapol ata ma omako kom Acholi ni tum nining? Omyero walok wunu matek. Lobo Acholi laceng maca waneno tye under invasion. Balalu tye, Kormojong tye, Sudan tye, gineko dano. Can tye matek adada. Lok eni weng tum nongo wa engaging lwakwa. Tye jami mogo ma lwakwa aye tye ka kelone. Balalu eno kiwaci ni giwilo ngom tutwal-li Acholi kombeddi me kin gang gumako balalo calo bye ngwen ma kimako ma gilwongo balalo mogo ni eni balalo, eni mulalona, eni mulalona. Ngat ma timo tim ma kumeno Niangone tye ka kwene? Pingo timo tim ma kumeno kun ngeyo ni bino ka mulalo obiweko en ebibedo labongo ngom dong matwal? Ka peko tye lok ka can, pe tye yo me can mo ma wan me lweny i kom can ma wan Acholi waromo ketone mapat ki lok me cato ngom. Ka nongo kwariwa yam cato ngom acata, nongo Acholi ma kombeddi-ni kono gunongo but ngom mo matitidi ma gicato ki mulalo nongo kono peke. So, peko tye ni wan lutela waweko gin ma leb munu lwongo ni gap. Gap bedo tye mabor i kin wan lutela. Lutela bedo mabor, jo ma watelogi bedo bene piny kwica ka kengi. So, ngec ma myero kimi ki dano kita giromo a kwede ki i peko, ngecce kimiyo nucu nucu. Labolle an laceng mac aloko awaco ni kacokke ka kitimo wan dong ongiyo ni kacokke pa Acholi kitim i hotels and in board rooms and yet Acholi yang bedo ki kacokke gi madongo ite yen madongo tye ikin kin paci lutela cito kunu so wan wan lutela wabino wacokke lok ma wacokke iye ni pe dok piny bot dano jo ca nongo gitye ka bedo bedo gi. So ngeci eni-ni ka wacako bedo cok ki lwakwa me neno nga ma pe lubo tam ma kikelo ma nongo tam ma konyo kaka, anga ki gurup mene ma dok kitye ka tic kedgi me nuro wek kaka obed ki peko ki loko botgi. Ka wacako timone kumeno ma wadoko bot lwakwa, pekowa ni eni weng obicobbe. Pien tara eno wun wuwaco tara pa lwori, tara myero omeny ka ma col piny tye iye. Ento ka tara kitingo tara kiketo ka ma mac, electricity, tye iye, dong pe obimenyo gin mo. Lutela wabedo Kampala ka ma mac dong tye iye. Lutela wabedo i Gulu City ka ka ma mac dong tye iye. Mac ma watye kwede me ngec-ci myero wacwal i kin gang me konyo lwakwa eni wek gua o ki i kodi miu en tye ka nen-ni. Ka watimo kumeno wabiwot wunu maber. Mono tamma. Cawa pe ye Apwoyo. omegina. Lok tye mapol. Yeah. Apwoyo, apwoyo, apwoyo Rwot. Eh, koni wanyamo. Yeah. Eh, wek wek akop gin ocit bot Rwot Collins acel. Amoruba. Wun wutye? Eh, watye dakika abic mo Rwot. Apwoyowu. An Rwot Collins Mura Atiko me aryo, Rwot me Patiko. Eyo. Amoto matek mada. Now, um, an abiloko lok ma kemme ki coyo cik madit ma doro ki i kwaro Acholi. Uh, kit wun ka bene wungeyo, mwaka 20 ma Rwot Acana obedo i ker-ni, Oh sorry, mwaka 20 ma ker kwaro Acholi obedo tye ni, pe tye cik mo ma doro ker kwaro Acholi. Otimma kica pi lwongo nying dano, dong ongiye dog pa kite me piny. Ento um, pe tye cik mo ma doro ker kwaro Acholi. En weko jami ma obedo atime pe otime i yo matir. Uh, Acholi pe odongo pi mwaka 20 ni. In fact, Acholi dok odok piny ma can ma i Acholi ni kunene ki ki telo matir onongo kono watye maber loyo eni. Ci pi meno oweko wan ma wagine ma wakwanyo twero ki bot jo ma nongo tye ka loyo ker kwaro Acholi ki ker me Acholi wanongo ni myero kico cik manyen. Pe kico cik manyen, kico cik pien cik naka en peke. Pien weko tye. Kombeddi gin na dong watye ka timone en ni dong wacako wot me cito ka lok ki dano i kabedo mapat pat i Acholi kany. Wabicako ki tung lamwoo agoro ki bino kwede i Kitgum, a i Kitgum wacito Agago, waa ki Agago wabino Pader, ka wabino dok wacako ki Amuru, wacito Nwoya, wacito Omoro ka wadwogo Gulu nyo i kine kene kene kare wabiloco kicako i Gulu ento wabicito i kabedo angwen i districts angwen aboro nyo angwen ka lok ki ludito kaka ki rwodi ki ludito kaka ki ludito mukene ma gitye ma myero kilok kwedgi wek kinong tam matir me coyo pen cik me ker kwaro Acholi. Dong ka watye ka timo enoni bene wange ni meno. Cik ma wabicoyo ni doro ker kwaro ki rwodi. Ento kite leb mono wa i default, by default bene cito ka doro lwak Acholi. Ento tam mukene tye mere ni mono lacen myero kico cik ma doro lwak Acholi. Eni dok mi mito yub ki yub mukene pien yub me coyo gine gamo gin me coyo constitution pe yot ba pien ka wan aneno dok bene tero kare dok tero dano madwong dok tero lim madit. Busoga ni waloko kwedgi guwacci me coyo constitution gutero kine million 500 ki million 800 mono ma meggi ci meno kicoyo wa i mwaka kono 2011 kwija ka in icito ki kombeddi dong ka ber kare keni nongo dong in dok doko kiryo ci mot mot kit ma acwalo wa mot mot ocito mono opoto wan wabicako ki eni dong gin mukene ma tye ene ni mono ka wabiwoto wot eni wawoto ki kero ma watye kwede Kero ma watye kwede i kombeddi pe tye madwong. Watye ki lim ma pe dwong twal, watye ki kare ma pe dwong tutwal, ki watye ki dano bene ma pe waketo pe madwong pien lubo kit ma kerowa tye kwede. Ento wabicoyo, watye pien dong watyeko framework kadi wa framework-ke dong tye. Odong dong gamo tam pa lwak ki tam pa rwodi me ketone i gin-ni. Now, ka waketo enoni, wabiyaro bot rwodi, wayaro wa botwu, bot Acholi o weng, wek kimi tam iye bene. Kadi eni me doro ker kwaro Acholi, ento pire tek ni mono Acholi myero gumi tamgi iye. Ma wun ma wutye wan ma watye kany ki wun ma wutye woko bene myero wunen wumi tamwu iye. Pien jami eni lok eni weng, cik eni weng wan wabitiyo kwede wan weng. Ci pire tek ni wunge dok wubed i kare me yubone. Gin mukene ma tye ene ni mono Cik eni ka kiyubo ka kimiyo bot ma dong kigene nino 15 me dwe me apar ka dong waketo wayaro ka maleng i draft ma kiwaco draft ne nyo coca pud kicoyo mere me wiye wiye wabiwinyo kit awaco ni winyo tam ki ka ma myero kiyub kibiyubo nino 30 me dwe me apar Dong, ka nongo ma giyubo jami weng dong giketo cing me mokone ni mono eni dong cik ma bidoro ker kwaro Acholi ki lwak ki lwak ma Acholi ki ma rwodi dorogi. Ka eni otum, i nino 15 me dwe me 12 dong wayero lawi rwodi manyen ma dong cako tic ki cik eni. Amito nwoyo ni mono cik pire tek. Gin oweko ker kwaro Acholi mwaka 30 eno, mwaka 20 eno obedo ma pe dire ka mo pien kitimo jami ki wic, kitimo jami en kit Acholi waci labany bany, kitimo jami wai gin ma megi me ka ngati moni en pe tamo ni pi lwak. Lim ma ker kwaro Acholi onongo nicakke ma kicak dit mukato ento pe tye gin mo ma nyuto ni meno lim eni kinongo. Pe tye gin dongo lobo mo i Acholi ma nyuto. Pe tye kit moc gin mo ma Acholi obedo anongo ma nyuto ni meno ker kwaro Acholi kibedo adorone. Ci atamo ni eni aye gin ma wan myero wanenu ni mono alokaloka obed tye. Pire tek adada ni alokaloka obed tye. En oweko wan bene watye ka keto kerowa weng ma tye ki jami mogo manok ma watye kwede wek wati tic matir, okati matir. Pien ka pe ci watyeko bedo en labany bany kumeno ci pe obiterowa anyim. Dok bene ki peko ma watye kwede kombeddi weko kaka mukene cayowa. Ni kaka mukene bedo acayowa ni mono naka ento gitamo ni atitoli kaka matir ma kwiri ma timo ngo ento kombeddi dong jami ma obedo atime kany-nyi pe nyuto kwiri mo. Ci an amito pwoyowu mere me penyo peny ego-ni. I kit awaco ni meno eni bene wabi jami ma wan gine ma wapwonye waniang i kare me coyo gin me ker kwaro cwiny ma megwa-ni. Ebimedde anyim wabitii ki ngec egoni me coyo maditte pi Acholi weng. Kite dong kilubo kare ki kare ni en aye dong wek Acholi myero kipwony Acholi ni mono cik pire tek. Pien kadi ma wan adongo ni wadongo kinyuto wa cik kite myero ibed kwede pe ibed kuman pe ibed kuman. Ma to dano i wi lobo ni weng tye ki cik ma wadoro. Jo waco kany ni ma wa mon group pa mon eni ma gitimo giwaco boli cuk cene ma gi collecting saving plan ni gitye ki cik. Wa jo ma ngweco ki pikipiki boda boda ni gitye ki cik. Ci dong wan macalo dul madit ma lobo me ker kulu pe bedo labongo cik nining? En aye peny madit ma wan wan myero gigam en ma bene mito wagam botgi. Ka ce koni peny mukene tye ci abigamo medo. Gin mukene ma peya wiya owil amito atitwu wupenyo pi lok me kukukuku ma tye i kin jo me MPs ma tye ba. Ki otyeno ni pien waneno ca wapenyo walego Honourable Akol ma tye won kom pa Acholi Parliamentary Group ni myero wamito rwatte gubin gurwatte ki won kom Rwot Abire. Ci odwoka message pud kombeddi ma wabedo ma dong wacako kacokke ni mono gitye yubone ci gibigeno gibiniango wa wek obin. Wek lok kite Rwot ogengo otito ni ki lok bot joni ni kuku koma gitye kwede ni balo ber bedo ma tye i Acholi ki jami ma myero kitim i Acholi. Ma eni kadi meg kuku kuku megwa eni bene tye abalo ber bedo. Ento wan wamito watyek woko cocoki en oweko keto kare manok dwe abicel me tyeko eni. Ci an apwoyowu me bedo kwedwa. Atamo ni koni wagamo lapeny mogo ma tye. Apwoyo mada. Apwoyo tutwal. Ber opwoyo. Hello. Eh, dakika 5 apar 5 mo. Oh yes, apwoyo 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 ladit Caesar. Apwoyo. Man Rwot Lugai, yes. Eh, yo. An acito straight to lapeny mo mapenyo pi omegiwa ki lumegiwa lutinowa ma nongo gitye woko ma gitye ki miti me neno ne constitution ma wabiyubo ni ah, tam ango ma nongo giromo mine ka waromo jwalone eh, ci amite agamme macek ni calo wan rwodi pi lok mukene ma omegina aryo ni guwaco ni watye ka neno lok me cik eni, cik eni myero obed cik ma nongo wan acwili weng myero wanen ni wa owning kadi lim mon waco ni cik ma nongo dano weng owning ni eni gin ma megwa pien lokke ne okori mo ma dok myero wapoko ni jo moni dok pe gutimi pe ber. O kite ma oketo bene lapenye wabitimo consultation mogo cito i te ker kacel acel warwatte i diro kaka ker mukene ma nongo gipe ki kaka mukene ma pe ki ker mo en ineno watye kunu. Pire bene tek en aye un ma wutye ni tamwu pire bibedo tek. Dong kela me waco lapeny ma wupenyo ni ngo ma onongo watye ka timone en aye i kin jami mukene ma dong watimo wakati ki guidelines ma konyo wan ki dong wacito ka rwatte ki lwak ma megwa. Nongo watye ki gin ma myero wapeny gin ma wayubo guidelines eni otiyo maber tye calo questionnaire ma wapenyo tamgi ti waco miyo tamgi so gin moni wapenyo giwaco a eni pe tye maber dok wa probing mo ni pingo ci wek okonywa ma atamo ni diki maca pe obitero kare mapol won kom kite wa te waco ni gini weny ma megwa ni biminiwu pien angeyo ni wun wutye kunu ni watye ki omegwa ki lumegwa mukene ma bene gukwano lok me cik gingeyo jami ma kitimo ni lok me cik pire tek ci wabiweko wun bene wubineno ne wek bene wun wumi iye tamwu. Objective megwa wan oketo objectives wa megwa the overall objectives tye very clear ni omyero wati ki pen cik me tutunu pen cik me tutunu ni omyero diki maca ki kikiyo iye kikiyo dong tye maber kimi tam i agikine ci dong kimok dong dok dong cik kikome mano romo konyowa me doro lok me ker kwaro Acholi. Objectives mukene tye matek en aye wamito ka wacito wanong information eno, wacok information eno weng ki bot lwakwa, rwodi, ludito kaka, prime ministers ma watye kwedgi ki dong ludito mukene muteggi pien gingeyo history me ker kwaro kit ma tye kwede. Information eni bikonyowa ma wun bene kumiyo ma mego mukene biweko constitution ma megwa ni bedo matek. Me aryo en aye bene wamiti wati ki diro ma megwa pe weko ngat mo we need to encourage jo ma megwa omyero wa encourage gin ni myero gu participating me mino tam. Pien lok me participation eni pe tye ni wabedo gang botwa kany keken. Wa un ma wutye woko kunu ni pire tek, wun bene myero participating, wumi tamwu. Me adekke en aye wamito wapwony Acholi pien kobedo caa ni Acholi kit onongo ker kwaro obedo kabedo kwede ni dano onongo pe ngeyo history me ker kwaro Acholi. Ni kenyo mo kileyo kede dong kinywalo dano anywala kit ni cak kibed ka waco jo kene aa dong kenyo ki kinyweli dong in ibedo wang ito. Ci wamito wapwony Acholi ni ngat ma kinywalo bedo rwot ba in ibedo rwot ma kinyweli me ker ma megi calo an bota me pa Acholi kuca ni. Mo en aye mo pa alokke. Ento bene dok ka atimo bene bal maraco kaka dok tye ki twero me kwanyo wa rwot-tu, mogo ni kare ineko dano, itimo tic me bwome, icamo cente kwo, ipe ki romo dongo lobo matitidi, lamero, state dong pe niango dano macalo in rwot. Ci kaka nongo tye ki mandate me kwanyi. Ci wamito wapwony dano ni bedo rwot ma pe kileyo ni en aye me bedo rwot macalo ker ma in itye iye. Eni mito pwony matek me wek dano gunge ma wa lawor maca o tye lutino acwel mukene ma tye wa paco kany wa botwa kany gudo kany tye botwa i pader kuca nongo dano me mwaka pyerabicel pyerabiro pe ngeyo wa jami macalo kit eni ni ma dok gitye ki ur dok pingo watye ka timo gin ma kit eni ci wacako pwonyo gi en wun ma wutye woko dok wubedo ka cwalo write up mogo me pono wiwa kit onongo ker kwaro acwel onongo obedo abedo ke anga gubedo. Me angwenne en aye watamo ni omyero ka wacoko wa gathering information eni weng iye ka wangiyo iye wanen dong wayubo obedo dong ngo cik ki dong me agikki wamito ni pen cik eni ni kukony me doro me streamlining, regulating ki me promoting macalo wan acwali ma watye ite umbrella acel wamito bedo ite umbrella acel eni ni ma nongo tye gin mo ma nongo guiding wan kit myero wabed kwede. Ci watye ki specific objectives ma tye romo abic ma eni bene won kom bicwalo botwu wek wun ngo ma wan mito watye kwe wek nongo wawot nongo maber. Me agikki en aye kit awaco kwede ni piwu tek macalo wun lutino ma wutye woko pien i agikki pa jami-ni weng wun wungeyo peko ma wan acwali kodi calo watye kwede i Uganda wan aye dong tye namo coko ki i kin kaka weng me Uganda i lok me can. 68% UBOS ni ca gutimo gingi kwedgi ci wamito watiyo kacel ke cik tye maber wacako yubo projects, projects wacako bino bene wun wubikonyowa me cono gine wamito wuket wa ki strategic plan pien macalo institution madit macalo ker kwaro wubed ki strategic plan maybe 5 years, mid term strategic plan, long term and then the short term. So ka waketo jami eni weng tye tye in place maber ci wacako neno ni wacako tackling poverty ma i Acholi ni me cako a ki percent pyerabicel wiye aboro me dugo me bi ka half yo nge dok odugo ka half up to zero. So eni mito mito ripo cing pi wan weng. Me aryo lok me gwoko ngom me tekwaro. Wapwoyo ni Constitutional Court ruling omoko kati maber in favor of our side ento dong mito tic mito wun wukony wan macalo wan rwodi pien ka wacung tyenwa ma tye loyo ni wabigwoko ngom me acwele ki gwoko kabedo murumowa ma dong lite loyo weng pe omegiwa wun mutye woko paco kany pe wubed ki ur ni nino tic wayweyo piny gudi eni ni nongo lutinwa peke so meno wa eni strategic plan ki diki ma wayubo gine weng ni wayilo rom me kwan, scholarship myero wanong, wun wuromo konyo lutino mukene me cwalogi i China me bino akwana i Europe ka ki ngo, nongo wayabo dero miri me neno consolidated fund ocit me can, ocit me neno lok akwan ki dong tic ki ngom maber. Myero wucit wunen wuti ki ngom-ni production, value addition and marketing. Wun wuromo konyowa lutino mukwano agriculture tye woko kunu pol ata, wun wungeyo kit me mako wat, gwoko dyegi, gwoko dyegi gwoko otere i lobo pa arobogi ki jami mukene mapol. Ci man aye kono wiye wiye lagam me namba adek wun wupenyo ni mitiwa tye ni watiyo kedwu ka dok bene wanen ni waribo con obino ocung pi Acholi wek wadwok the glory pa Acholi cen. Kita dot dot gine ladit Trump me America maro waco ni let's make America great again. This time let us also make Acholi great again. An me pe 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 atye lafan Trump tima kica bene olwongo nye but slogan ni tye maber mo mitina macalo wan macalo rwodi eni ma tye ni ni let's make Acholi great again ma kiworo ma ka keken ma gitye ka wot giwoto ma nongo wigi tye malo obedo calo lawic makowa ka wangolo karuma iwoto lakul lawic an apwoyo. Omegwa. Oh, it's affect. I saw Watye winyo, watye winyo, watye winyo. Medde anyim. Indeed. King. yeah, I Yes, saw an dong atyeko maybe won kom mere mete mo mere ma titidi ci wawinyo ki botwu. Um, Okay. Ladit Caesar, an aloko Anong pod pe gi ruk ruk boti yeah. Okay, yes, apoyo. Yeah. Eyo, atin tye maber mada. Tin tin presentation ne owuoro mere maber tutwal. Eh, amito yabo ne dong bot panel kombeddi. Ento ma pud pa yabo bot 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 panel. Eh, amito gudo lok ma Rwot Lugai owaco kombeddi ni. En onongo yubwa bene tye ni wabe omyero wagud en lok eni lok me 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 can ma tye i Acholi ni. Ma jo moni en ma go gukonyowa ki constitutional court ruling moni eni. Man aye dong litino Acholi ma ka cik me ker kare kwaro owoto matir ma gicobo ma jami ducu owoto maber ma wun wutyeko lokwu i kinwu kenyo, jo-ni egi-ni myero ginyeny kit yo mo me pwoyogi macalo Acholi. Man nino waketo mere macalo macalo gine botwu. Jo en litino Acholi en ma gucung matek oweko constitutional court ruling ni eh, communal land pe kicato. O- o- Okonyo okonyo korwu mada macalo macalo rwodi. Ma ka onongo ni ite man dong tam mere ma obino i wiya ni waci ka onongo ni i ker 58 ni kadi dyegi dyegi acel acel keken dyel acel acel i kaka en acel ni ducu onongo jo ni eni giromo bedo ki dyegi 85 nyo dyangi dyangi acel acel i kaka acel acel onongo jo ni romo bedo ki dyangi 85 watye i koko can nyo peke pa gine ni kero tye madit tutwal botwa i Acholi. Dyel acel acel keken bot lugai kuca dyel dwong ata ma acito amako mukene i dwe me 12 eni. So man mere koko ma watye kwede ni watye ki yo mo ma waromo pwoyogi kwede. Myero obed kit yo mo ma waromo pwoyogi kwede. Kadi wa aceba kuca bene dyel acel pe loyo Jimmy. So ki gin acel bene ma dok amito wacone ni kadi ka niya kadi ka niya wan wakok niya gamente rac i komwa wa con ma nongo wan bene wangeyo kite jami ocakke kwede kombeddi dong jami tye marac botwa can tye o marac kite ma anen Rwot Lugai owaco ni Uganda Bureau of Statistics gukati atir ni lobo Acholi lobo ma dong lucan loyo. Man en en gibot gibot gamente en ma wan waco i dagwan ni. Gibene doki president bene dok ocoyo presidential directives ma ka calo i palabek ki kwene kwene gini balalu dong peke iye. Ci dong wan openye ni en ma wan waco wamito ryemo balalu ni giryemo gi nining ma presidential directive tye jo palabek ki ka mukene dong gutimo ma meggi oko ngo ma tye time man eni wun macalo rwodi myero nongo wunu gine statistics eni onongo myero obed gin mo dong ma pire tek ma wun ka wutyeko coyo constitution eni wa myero giket kom kacel i ker kwaro Acholi member of parliament wang o gi nga gini wacoyo position paper ma megwa macalo Acholi kono eno ni en aye bedo negotiation strategy botwa bot gamente bot development agencies bot nga gini ducu eh? Jo mogo tye kany ma I'm in contact with them kono kono gine eh, millennium development goals mogo ma nongo tye eni jami tye ka maleng ma gamente oye wi lobo nge ni actually tye ki peko but watye pe watye ki consolidated position mo ma nongo waromo presenting bot gine. There is goodwill out there botwa. Eh? You both okati ki statistic, we are not going to blame anybody. Gamente president ocwalo presidential directive. Kadi ka jo mogo tye ma nyweno lok ma timme calo giromo cayo en presidential directive, giromo cayo yubo statistics, but jami eni ducu tye instrument ma wan romo tic kwede me cung inyim gamente mo keken, gamente mo keken eni gin ma bino ni gin mo keken ma bibino anyim ni actually pud tye i can. So man gin amito waco ne ni statistics tye, presidential directive tye ma nyuto ni gin moni myero gitim ento pe gitye timone, pe gitye pe watye tic kwede. So amito Dr. Caesar Chai kong omed wiye kong manonok. An mere apil botwa ni leadership mo mapat ki botwu peke. Wan waneno wun ki members of parliament ma giyero ki kare ki kare. Stability pa Acholi tye i jami acel. Ni kadi ngat moni otimo politics, otyeko ticce civil servant, pud dugo en gang i kaka moni ma en tye iye ni. An apwoyo. Eh, Dr. Caesar Chai. Ber mada, Chairman. An apwoyo winyo dwan ki bot Rwot Santwa Apire, Rwot John Ogenga Obita, ki Rwot Collins Mut Atiko, ki Rwot Lugai me Pajule. Oloko lok maleng. Ento an amito amed acwak mac i te lok me can ma kombeddi tye i Acholi. Kombeddi wan Acholi dong kiwaco ni wan aye dong lucan marac tutwal-li. Yeah. Ci dong amiti kong an akwan lok ma Baibul waco. Dong wutima kica pien pe atye ki Baibul ma kicoyo ki leb Acholi, ci dong abikwano ma waco ki leb Muno. Ma waco ni, The rich man's wealth is in his strong city. Man ma a ki Proverb me chapter apar tyene me 15. The rich man's wealth is his strong city. The destruction of the poor is their poverty. Ineno, man lok matek tutwal ni can nya i kom cakene gwok nyo lonyo ma nongo gwok nyo ma nongo lutela dong oketo wanggi gwok nyo tutwal i kom lonyo. Ineno, lucan dong canne kengi. Ka in ineno measures ma Uganda Bureau of Statistics obedo keto ni what what gin ango ma kite wapimo kwede can gipimo lok me ngo two ma nongo dano tye ka canne kwede kipimo pwonye ma nongo tye piny kipimo ni kombeddi lack of power or electricity ci dong ka iwaco ni in religious term ni kombeddi ni dano gitye in darkness you know ci dong en Bible bene waco ni where there is no vision the people perish ci dong wiye tir ka ma myero wodi ocak iye en me coyo pen cik-ki en me penye ni gin ango ma myero wan as a people watim wek wacung i Acholi ma wiwa opille, ma wacung i Uganda dok wacung i wi lobo kulu ma wiwa opille. Myero tam eno obed tam me atir ma myero kiket i cik eno-ni ma gikati kwede-ni. Ineno? En aye dok acwako tam man ni kico cik, pen cik ma leko ker kwaro Acholi ki dong pire tek ni weki Acholi olweny i kom peko ni me can ma tye ni kita ki loko kakare lok me cato ngom ki dong me giko kit ma kombeddi kitye ka tungo kwede yen noko so this environmental destruction ma doki cengo ma lacen dok bibino dok ma ka kot dong pe cwer ci nongo dong waneno anena ni wane wakok dong ni a kano nongo nene wange dong kono pe watongo yat yeah. Dong amito ni ki tic ma wun wutye ni wutiyo ma dano neno ma bene kitwero penyowu ki dong amito ni wuti ki dano ma calo jo ma gilwongogi ni Acholi Religious Leaders Peace Initiative ma nyinggi longo tutwal. Um, ki dok oti ki lucung i wibye, parliamentarians, with the view me unlocking opportunities ki dong me kelo kuc, ribbe ki dong me kelo um, um, dongo lobo. Dong gin myero myero dok adug cen ma waco ni um, religious leader nyinggi longo tutwal. Ka icako i kare ma um, ladit um, Okeny Atwoma ma onongo en obedo administrator me Acholi weng kare ca onongo pud Acholi acel keken ma en obigamo lim me pwoc ma kimiyo ki lumony ma onongo gutiyo World War I, World War II, lutino Acholi, en oketo tek ni cene-ni myero kiket i pwonye. Ci dong en olego ludini ni wutim ker, watiyu kacel. Ka ma kanija tye iye, wun wuyub cukul. Ka dong wuyubo cukul, wan waketo lupwonye iye. Ci partnership ni eno otiyo maber mada oweko kwan i Acholi onongo oywek mada ma nongo ni dano a wa i Sudan wa Madi, Alur gibino ka kwano i Acholi. Ci dong kadi wa wan en ma ineno ni Rubanga okonyowa wakwano ni obedo pien partnership ni eno wek kijul lutino Acholi wek gukwan. Kadi lutino Acholi ma guywek ma gutiyo tic madito bene obedo pien partnership eno-ni. Dong partnership ni eno-ni myero kimedde ki tic kwede ki jul pien ki ka kwaro acwele mito kero, kero eno-ni bene ba gitwero nongo ki bot jo ma calo ludini dok kingeyo bene ni ludini gin gitye ki lok me niye ma oketo pire tek dok gitye ki lok ni dano obed kacel pien ka ineno wan wan lutino nino weng wan lutino pa dano acel wan lutino pa Lubanga pien kiwaco ni wa a weng i kom Adam gin ki Eve nio wa kany. Ci myero wabed kacel, waribbe, watiyo kacel, wabedo ki kica i kinwa kekenwa, ki dok myero wakany dano bedo en ento cakkene gwok nyo nguru nguru bedo tye ci ento wakany nguru nguru ma twero bedo tye wabedo ki kuc i kinwa. Tic me niye ribo dano. Dok niye building communities pien religious project bene gitye ki projects mapol mada ma ka ka paro me kwano weng ento i kabedo mapol gitye ki gin ma kiromo cimo ma nyuto ni gitye ka tic ki dano mapol mada. I cabit dwe acel mukato-ni, wabedo ka lok i kom waraga mo ma latin ma Acholi mo, latin matidi ma pud bene mwakane tidi ocoyo waraga ki i Agagu. En latin ocoyo koko mapol mada ni pingo i Acholi lok me niye dano tuko atuka kwede. Dano gicito ka lega ka gwok nyo gitye ka yiko dano ento pe ineno ka dano cito ka lega ma nongo woko i ceng cabit pien latin ma pud tidi myero kinyut bene yo ni a cito ka lega nyo ceng cabit nyo ceng abic me cito ka pwoyo lacwec pire tek ento enoni pe tye ka time i Acholi ci dong nyuto ni gin ma myero watim matek ni partnership ki Acholi Religious Leaders Peace Initiative pire tek mada pien gin nyinggi longo mada. En aye kong an awek kuman ami kare ki luwota meno ogam. Apwoyo tutwal Daktar. Eh, lamego Christine. Eh, mito in ko igam ka dong eh, Lady Grace romo tweyone ki tung bot. Lamego Christine. Yes. Ah, ah, ladit Cedar, won kom pa tar pa luo apwoyo tutwal, apwoyo tutwal eh, me me kom me weko miyo kare ki rwodi. Apwoyo tutwal me miyo kare ki rwodi wek rwodi gubin guwac gin ma tye ka timme ma dano giwinyo calo ngur nguru dok bene ka gutito lok kuman nongo weko dano ngeyo ngo ma tye ka timme. ki ngo ma kibitimo pi gin ma tye ka timme-ni kit lok me tiro lobo Acholi en kita ladit Lugai owaco kwede ni kita ni watiyo matek wek lobo Acholi dok obed lobo matek bene. An atamo motta kong me acel dong cito bot rwodi apwoyo tutwal me amoto wun weng aromo lwongowu gire ki nyingwu ki taitolwu ento dong gubedo cawa dong tye manok ento dong amotowu weng lawang acelu dok lapwoyo bino ki dok laceng ca bene wa motte dong and gin ma an aromo wacone ni atamo ni wutye ka timo gin maber tutwal tutwal lok me keto pen cik-ki en lok me keto pen cik en ma pire tek ci ka dong kita dong wuwaco ni wubuketo ni an atamo ni eno tic matek an pe atye ki lok madwong bene dok pe abimedo lok mo ma atamo atama ber ka an abedo aling apwonye ngo ma tye ka timme ka weko nino mukene dong abedo calo lawang rwodi ka atye ka lokke nongo angeyo gin ma atye ka lokone ci pe abimedo ki tamma. Gin acel keken ma aromo wacone ni lok kom tela en ma nene rwot acel owaco MPs gitye ka tele ata ata nen calo gin eni myero kimed i pen cik kimed i pen cik ni kadi bene ngat mo myero bedo me cone me cito i politics ludito acholi myero kong gunen ni ngati eni ngat ma ka odonyo i parliament ngat ma weko acholi dongo ento pe ngat ma cito i parliament pien ni mito yubo nyinge ki yubo gange nyo ngo ento myero obed ngat ma acholi guneno atir ni ngati eni ka ocito i parliament nyo ka ocito ka representing acholi ngati eni bikelo dongo lobo i acholi. Atamo ni ka kiwaco ni vetting myero kiket i constitution kenyo i pen cik pe dong latin acholi mo keken ma romo cito i gin en oweko obedo peko tye ci pe abiloko madwong apwoyo tutwal apwoyo mego. Christine en ma wun wuneno en ni tye ladit ma tye ka konyo korwa kany en dong pe romo loko lok kome maber twatwal ento tye ka konyowa twatwal i diaspora kany wa yam con jami en ma ineno ka peko opoto i London kany ci watute watute kom dano o paco ni en aye tye ka telone kany ki lakit peko mo keken ma wan watye kwede kany odoko dong latela me insurance aye botwa dong kany ma ka gin mo tye manonok mo peko mo opoto i komi nongo dano ojuko cente o eh, olo kit actually cik actually mito kwede ni kano kom dano gang pire tek kadi ka ngate kome orweny ka mo mukene ni en Christine en ma ineno loko momot kany-nyi en aye tye latelle botwa i London kany eh, gi omego laro kergi so pwoc madit eh, Christine ka gineno mere ni oh, ngati eni loko i tar pa luo gwok nyo pe giniang background me leadership soft power ma nongo in itye kwede Apwoyo. Eh, amito amito waco Apwoyo, apwoyo. eh, Lady, Lady Grace Ah, Apwoyo apwoyo gine an dong lok ma an atye kwede keken aye pwoc apwoyo rwodi ma tin gudune atye ki lok aryo ma mito apeny pe dong abipenyo gine ki rwot mo acel but aneno rwot apire keken tye kany aneno lok ma rwodi weng gitye ka lokone ento pe atye ka neno lok kom megi nyo mon i program pa rwodi pien ange mere rwodi mon peke iye ento gang nyo ker nyo jami weng cung bot mon so an atye ka lok pi mon amito anen ni jami ma konyo weko mon bene bedo ki dwon mon bene bedo ki program ma megi myero kinen ni kicoyo ngo ma kit ma mon obicung kwede kit ma kibikonyo kwede mon nyo kit ma mon bene romo bino ka kony kwede pien mon ma kombeddi bene gitye ki gine ki kero ki niang ki jami madwong ma giromo konyo bene ker kal kwaro nyo tela bene i Acholi. Ki dong me aryo amito winyo lok a constitution pien kitye ka waco kit ma aneno rwot Colin Muro. Obedo ka wacone ni kitye ka temo drafting. So amito kong penyone ni kibicakone manyen kece yam macon jami macalo laloyo maber obedo tye, ludito ker kal kwaro obedo tye ci jami enoni onongo tye ki dok kibicako jami mapat en aye ka ma penya tye iye no ka gwok bidwogo nyo ka kiromo gamone en aye amito aniang. En aye lok aryo ma but apwoyo lokwu ma wun wuloko weng an loka mere en tye eni amito neno lok pa mon tutwal i Acholi ki i kaka ki i ker kal kwaro ngo ma wun wubitimo pi mon apwoyo. Ya, wan wapwoyo twatwal, wapwoyo twatwal. Ka me medo me medo i kom eh, lapeny egini dong Jimmy kong dong ikwanowa ngo ma nongo dano tye ka coyone woko kuca wek gimi eh, rwodi rwodi wutye ka winyowa? Gitye nen calo ka winyo aneno rwot rwot tye en. Eh, mitte ni wagam lagam miyo i cawa ni kombeddi wek wat- watittiwu Ah, so, kong dong em, lok ma kong dong Kong dong okur, kong dong okur, kong eh, Okay. kong okur gine wek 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 Jimmy ko wek Jimmy okwan mukene ni kong ducu. Ka dong okwan Abal mo pe, bal pe wakuro. Aya, aya, gin atye dong, ah, Wakuro. mukwongo an apwoyo wun woko ducu, ah, apwoyo wun woko ducu me kwanyo kare me gudoki tin-ni me bino me winyo ngo ma tye nyo me tito ki lwak ngo ma tye ka timme ma nongo pongo wi lok ma wakelo ceng adek mukato. Now, um, lok mua ki woko bot jo ma tye ka coyo comment ki woko. Now, eni-ni mukene, ca mukene before akelo cocegi-ni, um, of course, ogam kit ma nongo wuneno pore kwede, uh, dano ca mukene gicoyo lapeny mukene nongo little bit Ca mukene wawinyo kilong lakite moni, ento angeyo wun rwed wungeyo kit me tero wi dano ki kit me gamo lapenygi maber bene. So, wek wacak ki bot ngat acel ma ocoyo lapeny ma mega eni, man eni Acholi Traditional Forum TV, en tye ka coyo lapeny ka eni waco ningo, Since Rwot Acana was uh, out as Paramount Chief, disrespect on Rwodi has increased. Do you blame yourself as being part of the problem? Meno en lapeny acel ma oa ki woko kenyo en ni bino bot wun rwodi bene. Uh, wun onge kit me gonye ki leb acoli kenyo en a donyo iye dong ko leb acoli kano yelo wiya nono angeyo ni wun wutyeko en maber. So uh, mukene tye macalo no comments ma bene abikwanogi odong ki lawang acel ma tye dok lapeny omaki botwu kenyo. Now en bene omedde ki coyo ni why do you think even actually respect Kabaka but we cannot respect our Rwodi. Anyway, weng lapeny ma bene tye ka bino weng ki bot uh, Acholi Traditional Forum TV. Ki bene tye ka medo kany weng ni do you think instead of having all those over 60 plus Rwodi in Acholi, why don't we just have one Rwot for the whole Acholi. Anyway, tam ma tye bino ki bote ma bino in form lapeny bot wun rwodi ma okon bene ogamo eno ni. Uh, ma bene tye ka medo ka en ni tye ka waco ni how many rwodi support replacing the paramount chief? How many of you are against this? So anyway, lapenye ni aneno ogamo mere kon dong tac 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 ki acel acel dong ma mere omaking mere kenyo. So eni tam ma tye a ki bot uh, Acholi Traditional Forum TV. En tye America, do you think Rwodi needs to get out of politics and focus on their roles? We people feel like you are getting too much into politics. That's why people don't trust Rwodi nowadays. Eni weng bene obino calo lapeny ki obino calo tam ma bene ma mego orubo iye weng kenyo ma nen ni wun wurom gamone kony kore ki kore. Uh, ngat acel ma bene en pud ngat acel en tye ka medde ki peny ka eni ni tye ka waco ni this is the first time I have ever seen deep division long Rwodi after trying to replace Acana what do you um, what are you doing to unite all Rwodi? So eni bene weng bino macalo lapeny ma ki bot uh, Acholi Traditional Forum TV. Now, me agiki dong, uh, before that, before that, en ni ngat acel tye tye Eni mere tye wa i lok tye lyet ka eni ocoyo macalo ne emoji bino calo acoc ka eni. Now, Luyoro Lino, Luyoro Lino tye ka waco ka eni mene the government in power will not allow Acholi to unite together and restore their culture as it used to be. This is to this is the bitter truth. So eni weng kon bene ange ni tye calo tam ma mege but wun rwot romo gamo tam eni kon bene ogene kenyo. So ma tye en ma romo nyuto botwu kubedi en eno keken. So nongo lapeny dong onya odoko dong dwongo ma aneno ni cawa tye ka cito gire wek dong ami adwok tal bot Cesar ci omi tal boti wek nongo ocak gamone ki acel acel bene woko weng wek nongo wacito wunu anyim. An apwoyo matek. Ya, eh, gine rwodi eh, ka ma, ma uromo gamone kombeddi ni uromo gamone pi cawa moni ma tye ni but lapeny eni ducu amito wugam macalo part of consultation ange kare pa tar pa luo tye ma, ma, ma nok Eh, ento eh, ma, ma uromo gamone kombeddi ni uromo gamone but ma pire tekke en aye ni weko bed part of consultation en ma wun nongo wun wutye iye ni kadi ka kadi ka pe game kombeddi eni wunen eni calo calo gine pien jo mukene uh, kita atye ka nene kede ni sorry ma pud pe ogamo eh, apwora bot peny mogo en ma an aneno ni aneno apwora bot dong bene tye iye wamito wabed calo kabaka wamito wabed calo luloka wamito wabed calo ngo Acholi myero obed Acholi an apwoyo ma aromo gamone mere en neno keken Rwodi eh, botwu dong pe, pe tye awinye Ko nen kong microphone ki boti Wadok i kene. lagam dong. Eh? Okay, tye dong. eyo eh, Eh, tye. Eh, man man Rwot ogenga en. Ah, lapeny moni ni dano eyo adi ma cwako lok me alokaloka ma otimme ni ki dano adi ma pe cwako? Eh, rwodi adi? Ah, amiti wunge maber ni ah, rwodi 41 cwako lok me alokaloka mutine ni eh, i kom 58 ni. Ci bute ca-ni dong ngat moni dong romo pongone. Wan watye 58 i kom 58 ni 41 oketo cinggi i karatac ma watye kwede ma nyuto ni gitye ki cwak i kom gin ma otimme-ni. Yeah. Eno ni uh, lagamme tye ka kenyo. Uh, lagam mukene i lok kom mon. Uh, i kit me tekwaro Acholi, tic mon pe ipoko lok me ker. Ci wan pe wabwoto mon woko. Uh, structure me tela tekwaro wun ngeyo ni tye da ker en min ot a rwot nyo dano madit i ker mo uh, en aye loyo gwok ka rwot ma tye ki mon mapol nongo da ker tye. Da ker ticce tye me juro mon, mon, tiro mon. I structure mukene watye ki rwodi okoro. Rwodi okoro ni gibedo jo ma mon. Gineno lok me woro wi mon kakacel i lok me pur nyo production, doo, tic awakgi. So wamito ni iyubwa eni on board. Yang nongo kibwotogo ento wan watye ka kelo gin nongo on board. I kom dul en ma watye kwede commission ma obicoyo cik-ki, Composition ne mon i kom dano 12 mon tye angwen. So mon tye ma interest gi tye well catered for i ward wa ni eni ni. Ci lamera kare ne biromo i bingeyo mapol pe wabwoto mon. Gin mukene ma myero awek wun wunge ene ni Kipenyo peny ni, I kom jami egi-ni, peko ma onyutteo mapol ma wan rwodi wabedo ka lok iye-ni, wan oneno ni wan bene gwok wabedo jo ma oweko peko-ni eni obino. I ada, ka kiwaco ni kiloko, an aneno bene ni kare mukene wan bene wabedo jo muweko peko-ni otimme. Ento Role ango ma watiyo weko kokowa eni obedo tye pi kare malac? En eni, ma lubbe ki kit woro ma rwodi tye kwede, pi kare-ni enio ducu wabedo ka ngeyo ni peko bene tye, ento gin ma leb munu lwongo ni tolerance, watam ni gwok diki yubbe, pe ki paco, pe ki daa kare ducu, omiyo wek kong wabedo wanenu gwok diki ma alokaloka bino ci en bedo wa patient eni dok okelo bene ma dano waco ni obuto onino pi kare malac oweko paco oto ci kombeddi dong wabino ka yubone wamito ni wabedo wamiu cwak wawoto wunu kacel. I ada ka ineno matut wan bene wa contributing me bedo o laling ineno peko iling peko iling wan rwodi pe wa pe walute i lok me wibye ento myero wange ka maleng ni gin mo keken ma telo lwak obedo be mabor ki lok me wibye. Politics tye about managing society. Wodi bene wan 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 oneno ber bedo pa society i lok me tekwaro. Ci koni moni pe romo bedo oko ma wan oloko en pa rwodi ni keken. Ki bute mukene ka waneno ni politics tye ka tango wi dano, wan bene wabino miyo lok iye ci paka wango wagudo dog mo manonok. Ento gin ma myero wun wunge ene, pe waweko lok i eoni wao calo en aye gin ma myero wan oti. Ka wagudo, wadwongo adwonga ci wadok i mwa me tekwaro-ni tekke waneno ni wi lwakwa tye ka cito ka ma dobo bino iye. En aye gin ma wan omito eno. Ka wanongo ni bene lucung i wi gitye ka mito cato dano woko kit ma kobedi cwiny me cat tye mapol-li, wan bene wabino waloko iye, wagudo en lok kom politics eno-ni pien wan bur pe kiromo botone ki lwangi. Ineno? So, pe ngati mo otam ni wan otye i neno lok me wibye dok tutwal. Wibye bene romo bedo ticwa pien nongo wagudo lok kom loc me tiro lwak ma wibye cung iye eno. Gin mukene aye an dong pe abigamo nino mo, nino ma lacen gwok wanongo lagam pi enoni, wan pe wangeyo ni tam pa ngat moni enoni. Pud pe waneno gin mo atir atir ma ngo ma ma nyuto ni tam i tye kit atye kwede ni. Ci owek dok ami kong kare ki Rwot Collins Atiko me gamo lapeny mukene ma en owinyo ni. An apwoyo wun. Um, apwoyo wun uh, jo ma watye ka nywako lok kwedwu. Iyo, ot me agikki eno. Um, amito agam kong mukwongo lok pa, pa mon i gin ker kwaro. Kadi wa i ker kwaro madit bene lawi mon tye iye ma pat ki man ma ma tye i ker acel acel ma rwodi okoro ni lawi mon tye i ker kwaro Acholi. Nom naka yam obedo Mrs. Gine um, oh gine dako ma dong oto ni mego gine lako Janet lako en obedo lawi mon me Acholi olo kombeddi watye ki Mrs. Omon ma ki en ma tye en ni mono lok me cik lako ya lok me cik man ma gin i kare macon cani gine lako yes Kare macon ca-ni, luwirwiri lamot Pilipo Adonga, Lagworo Lya, joni ki Rwot Awic muni oyerogi. Pe wanongo gin mo ma nyuto ni kiketo cik, kiketo cikgi ni myero kitim kuman, kitim kuman. Gumiyo keto mere cik-nu tye, ento pe obedo calo cik me doro gin, ento pe myero kitim jami kuman, pe myero kitim jami kuman. Watye ki kopi moni ma waneno ma kibedo ka titowa kit wa nyom kit ma wodi nyomo kwede ki ngo kede weng tye iye. Ci eni watye ka kwanone bene waneno ka ce romo donyo ma wamito keto iye ni. Ci ento cakke ma dong kidwok i mwaka 45 pe kicoyo constitution mo me doro ker kwaro Acholi peke. Ci pi meno watye ka coyo mukwongone en. Ento mukene calo Buganda ki kwene constitution gitye. Ci. Lagamme mere tye macek kumeno. An apwoyowu mada. Ka mukene odong wabimedone lacen. Amito po gin, sorry, tara pa lwor wa pi lok kwedwa. Ki lok kwedwa ber longo lok ki Acholi. Apwoyo wun Yeah, wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal. Eh, pan, jo ma gitye i neno wa woko kuca. Eh, sorry? Lok, Hello? lok pe winye. Lok pe tye awinye. Oh, yes, atamo mi submission na dakika acel keken pi ma tye marac. Okay. Itye ka winye dong? Okay. Eh. Eh, hello? Dong winye? Meta nyim, meta nyim dong. Meta nyim dong kitye winye. Okay, apwoyo dok ca manok pe dong aromo pwono dano ki acel acel. Ah, gin ma myero amed me mitidi en aye ki eh, apwoyo. Yes, kiwaco ni ah, gin ma wan watimo eni-ni ah, ominwa macon mubedo lawi rwodi omedo dok kerne alo popularity ni ocito malo. Ah, ogok mogo dong pe gine. Ce amito bene agony wi dano ni ah, pi gwok jo mukene ma onongo pe ngeyo gin ma watimo-ni oyabo wanga cawa-ni. Pien myero myero awacci jo ma naka yang watye ka wot watye calo dyang lawi odi. Ah, lacok apele onongo peke. Eh, ci oweko obedo cani wi dano tye ka po oweko kobedo cani ma nano watye ka kati kwede ni ni roco paco eh, cako cako neno lok me gwoko murumowa pien onongo omegiwa ki lumegiwa wa lutino acwil mukene dano weng obedo gudolo cinggi o gitye ka neno ni ngo ma te timme ki ker kwaro pien ker kwaro en tye aguri pi acwili me neno ki gin na pe te wot aber kicuk piny ki gin na pe te wot aber kicuk piny bale myero kicuk ci eni ni amito agony omegina ki lumegiwa ki ominwa penyo lapeny mapol-li neno wa tye mapol me yubo paco wek paco obed maber. Ma agikkine en aye lok me politics macalo kit ma Omera Ogenga owaco ni rwodi pe odonyo i politics matek tutwal wa constitution ma doro wan rwodi me Uganda the act 2011 waco ni myero wan participating bene i politics tutwal kijuko wa ento pe gengo wa me cuko piny tyen lokke ki lutino ma dok gitye i politics bene pe tye ka timo jami maber, omyero wacuk gin ni a eni wan aye pe waromo cito ka talle, ento waromo guiding jo ma megwa ni ka wuyero ye, wuyer dano ma kwiri, dano ma cung pi kakaka, dano ma maro bene kaka. Mano aye lok tam an amiyo botwu me agikki. An iya yom me rwatte otin, acwalo dong motti keken jo jwaka malo botwu, Lubanga omitiwu ker pi jami mogo kene weng, wucung kedwa ne gin ma watye ka timo, process ma watye ka wot iye ni. Kukony Acholi, nenowa madit eno wa pe tye ka neno pi kobedi, watye ka neno anyim pa Acholi aye ma pire tek. An apwoyo. Ogenga amito medo submission acel. Ah, dong, dong, dong ruma waloro alora. Ah, gin na tye mere ene ni, ah, ka watye ka loko lok me tekwaro, pe waromo kwanyo tekwaro ma pe megwa watiyo kwede. I Acholi, rwodi tye i cere weng. weng. So rwodi acuc pyerabic wiye aboro. Pe dong waromo bedo ki Rwot acel keken ka walubo lok me tekwaro, pien tekwaro en aye kit ma nongo wan wan jo moni wa watye kwede i i nature ma kitwa watye kwede i kwo. Pa jo ma bedo acel-li mono dong kita meggi bene obino kwede. Ci wan Acholi pe wamar ma tenge ni wati ki ma megwa-ni. Wan bibedo anyway. welwa ni kita tekwarowa tye kwede. Ki dong me agikkine, an alego wun, tutwalle in Cecar, amito apo wii ni ibitiyo matek ki luwoti ma wutye woko i kare ma lweny odiyo wan kany, ki yubo kacokke madit pa Acholi lok kom lweny, ki neno yo kita kiromo giko kwede lweny. Kombeddi lweny dong odok woko. Peko ma odiyo tin matek en aye lok kom can. Waromo dok keto wiwa kacel me yubo kacokke madit ma waloko lok ka can keken ki nongo yo ma can ma kwede. Ka eoni timme, wucak konyo yone. Mono tamma eno. An apwoyo ba. Yeah. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo tutwal Ruth. Eh, lok me, lok, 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 yeah, Hello. lok me kacokke, lok me kacokke. Eh, won kom Hello. do bot won kom. Yeah, yeah. Tika winyone. Watye ka winyi. Awe Rwot, Rwot kong dong itiki, kong dong itiki. There's a lot of delay. yeah. Watye ka winyowu keken i network omego tye delay manok gire. Romo iromo lok ladit, romo lok. Uh, kikwanyo dwon dwon tye ma okwanyo ki tung botwu kenyo ba onen kong omiyo tingo ki tung botwu kenyo uh, Cesar iromo gene Amito dwon apwod omiyo tingo ki tung botgi aye okay odugo dong tye Yep. In dong imedde ki lokke. Yeah. Network pe tye maber. Uh, Cesar iromo iromo medde ki lok kong kin ma nongo wayubo ma megi-ni an abineno kit me lok kwedgi uh, in imedde ki Yeah, yeah, tem kong lok kwedgi. Yeah, eh, ladit ladit John Ogenga oloko lok me lok lok me kacokke. Eh, kacokke pa Acholi ka kita kita watime kare cani nongo mitine myero obed tye ki bot dano ma nongo litino Acholi mogo ma nongo cwinygi ocwer ni alokaloka myero obed tye. Ma ca mukene mito consultation madwong ma jami mogo kong abedo ka timone before before committing kikome ni jamine dwong kita wun wutye timone i constitutional consultation ni megwa otero cok dwe aboro kulu so miti me kacokke ber mere ento mito nongo kong ki developing ideas maber kita an awaco ni ni goodwill tye woko kany maber kite kare cani goodwill obedo tye ma dano mo cokke ka konyo Acholi i kare ma onongo gitye marac adada ni Goodwill tye, karatac tye ki bot gamente, UBOS, Uganda Bureau of Statistics ocoyo. Jami tye ma romo konyo korwa, but lok me kacokke madit kong dong wo, kong mito dong kong watyeko eh, lok en ma kuku kuku ma tye i kine Tutwalle pi tam mabeco ki kwaro-ni. ma obedo ka mine. Ogamo lok madwong i areas ma wabedo ka lok iye. Me acel, en aye lok kom coyo cik-ki. Dong coyo cik-ki to nongo nen Rwot Lugayo ka titone ni, Questionnaires wayubo wabicwalone botwu wek wun bene wunen ka ber nyo ka wuromo medo gin mo konyowa pien wamito Acholi weng gubed ki gubed ma gingeyo cik ma watye ka yubone ka ma area ma gwok nyo tye ma twolo omiti gipongo ducu liweng. Lok me aryo ma oloko matek tutwal en aye lok kom can. Can omegina ki lumegina, can tye marac i acuc ma pe twere. Can tye marac pien ka imiyo ngat moni ababic ocumuni, pwoyo ma dong pe twere ma kun gin eni bene pe kit gin mo. Statistics ma Yuba omiyo ni tito ada pien wan dong ki kare dong dong warom aroma. Gin bene dong loyowa pien dok gitye malo wan okogi. Wan aye dong boco muloyo. Ma angeyo ni pire tek adada ma myero yo mo me konyo Acholi wek wanong kit yo mo wek kony madit obin. Angeyo ni kony madit ma donors mukene tye ka tamo pire en aye ni kong acel cente ma neno ki European Development Fund ni ka gwok nyo alokaloka obino angeyo ni giromo dwogo pien gin owaco atir ni ka pud alokaloka peke me Acholi ci kit kony mo ma a ki i European Union obedo peke ento dong wacako neno kit lok me cwalo ki tam ma watye kwede. Luleka ma gitye i area mapatpat. An i area na atyaka dong tye mac ma pe twere. Ma mot moti inongo ni eni luleka nono ento jami. Yeah, network pe tye maber. Eh, dwan gi dwan pe tye kati ba dwan pe tye kati dwan ongolo woko. Yeah, I think dong. Yeah, no meno wacako i agikki keken nong nyo rwede nong tye mere ka tweyo doge dong atweya nong. Okay, tem lok kong dok ladit. Yeah, network pe laro dong yot. Uh, dwone dwone pe tye akati ba ladit. Dwone pe tye akati dong kulu. Pe dong angeya. Um, ladit Cesar. Yeah, can yeah, the next time, the next time. Yeah, wabino wakubo dong ka wagen pien cawa wabe ocito ci gin ladit Cesar ka gen dong uh, lok acel. Yeah, one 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 gine net network pa rwodi pe tye maber. Eh, ci wabikube kedgi me explanation mukene ma tye. Dong pe dong bene onongo tye anwoyo en lok wiye wiye moni ma ma onongo rwodi mukene oloko ni. Wapwoyo tutwal wun jo ma obedo ka winyowa. Eh, wan lok watye acel keken ni eh, wang bur dong pe kiromo weko ni gilwange. Wan calo tar pa luo eh, jami egini myero nongo ginyam lokke ma bene wabinongo kare me me ka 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 en ye eh, rwot rwot madit bene romo bino eh, botwa kany but en wape ki mandate mo ni me lwongo en ka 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 tamme me me, me bino i tar pa luo peke pien pe watye ki kit twero mo me me lwongo ladit me me bino kany ka cwinye pe gine pe mito but waromo wa offering mere ni kit me gwenyo lok dong tam ducu nongo romo poke but nongo giromo tirone bene. An apwoyo wun ducu panelists pi tini pi patience ma megu onongo myero program eni obed cawa acel keken ci wakato mere manonok wacako bene late lakite mo kenyo wapwoyo tutwal me kube ki rwodi ka tam ma kuman tye pud dok wabimedde kwede. An apwoyo tutwal jo joka malo. Comments mukene pud dok tye. Yeah, comment moni no bino mere just at the last minute pe angeyo ka ce uh, aromo nyurone really quick wek no uh, ominiwa kare me angeyo cawa dong ocito i tumo no ladit dong tye ka waco ni me agiki bene ci pe bala comment ma obino dong me agiki kobedo ni uh, uh, ki bot uh, um, Okello Okello tye ka en tye ni ni Okello Martin Luga ni apwoyo rwodiwa ma me me yubo wiwa Yabo. yapo wiwa leb acoli dong en an an ka omyero gidwaka gang ka pwonyo leb en bene so uh, onen pa Made tye ka waco ni a great talk ma nongo dwoko pwoc bot rwodi matek ateka pi bino ma megi. Okay. Ki dong ka enini bene uh, Kumbi Faraj Faraja love you uh, TV um, Luo from Tanzania uh, cwal mot bot jo ma tye Tanzania en oko ducu meno weng Luo ma mego eno. So en wadwoko pwoc bot in. Aneno ngat acel tye acoyo comment kany Lubanga hmm? Lubanga kene Francis uh, myero kimi kare ki lutino Acholi mapol pi bedo ki kacokke man. Yeah, botwa ka eni oromo sharing bot jo mo keken ka ma ka tye wek nongo onge ngo ma tye. En me tye mere kacokke ma pire tek calo man myero kicwal pire i social media pi lwongo wan lutino ma bot peke i lobo Acholi bene ma bedo ki kare me miyo tam. En gin ma pire tek en wan eni weng watye i kin piny keken-ni Rwode okwanyo kare omege me bino me wacciwa ngo ma tye ka timme, ci wanongo en pwony ma kit man en ki kabedo acel ma nongo waribe kacel ki rin-ni. So, ka in pud pe subscribing i channel ma megwa ni ducu i Tar Polo ki Lakwed TV, nen ni itimo pien ga en-ni weng bimedde ki bino ka en-ni. So, Caesar, wek adwok bot in, waneno kit me gin ne. Cawa wa ocito ba, wakato dakika pyeraryo. Yeah, gum, gum marac dong gine, i network pa rwodi tye ayelogi tutwal. Wapwoyo tutwal rwodi me, me nywako tam kedwa. Tam ka gigwenyo ko man weko konyo korwa gi niang jami mukene kite ineno gi iwacci. Wutye winyo wa dong? Aneno rwod, dwan, Rwot Richard Akira, wutye winyo wa dong? Otem unmute kong gitye ka winyo wa keken i dwangi pe tye akata iye ka neno No, wek no, wek wa gine no. Waromo medo ne i kare mukene ja, Jimmy. Wan opwoyo tutwal. Lady Grace, iromo legiwa ki dong watweyo meeting. Lady I'm Grace. muted. I'm Yeah, you muted. good, you good. Owinyo dong? Watye winyo. Okay. Oh, wan walego wono. Ah, walego nying, nying won ki wod ki tipo maleng. Amen. Lubanga mat kwo wapwoyi pi nino matin, wapwoyi pi lok ma watye ka loko lok me kaka, lok me tela, ki lok me jami ducu pien jami weng a ki boti. In bene Rwot yam ikelo keto rwodini ma wan wangegi gutelo tela. In bene ibedo lapwony me tela, ci wapwoyo walego kombeddi ni pi Acholi weng bene wek iyab tamwa wek wabed ki tela mupore me kelo deyo i komi ki i kom wan. Walego pi lutelowa weng mapat pat, wi rwodi ma tye walego pigi wek iminigi kero me tam ki me timo jami weng me telo dano ma megi pien Rwot ber ki danone. En aye weko en bedo ki kero bene. Ci walego pigi ki walego pi dano weng. Walego pi yub weng ma obibedo ma tye me yubo pen cik ki me timo jami ducu ma bikelo deyo. Walego man ducu pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Nying Won ki Wod ki Tipo Maleng. Amen. Pi man dong ba, akelo i agikki me yub matin, in ma pud dong ibin lacen, nen ni dok iwinyo ngo mucako ki i acakki me obo cawa-ni. Rwodi wapwoyo matek, wajo joka malo wunu, wun wudong maber. Ber.